Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi ya di channel Dede Akila Official. Kali ini giliran kita mau unboxing barang. Ini isinya apa ya? Kita juga nggak tahu nih. Dede mau buka? Ya, dan unboxing dulu teman-teman ya. Yuk kita buka dulu ya. Tunggu, lagi mau dibuka nih sama Dede Akila. Nggak bisa, ya entah bunda bantuin. Wow, warnanya pink, cantik. Wah, gaun. Wah, cantik, teman-teman. Asik. Oh, gaun. Buat Dede. Wah, cantik sekali. Dede senang. Senang nggak? Senang. Oke, coba buka. Coba kasih lihat ke kamera, Dek. Ini teman-teman bajunya. Nah, mau dibuka. Jadi ini gaun ya teman-teman ya. Baju gaun buat Dede Akila. Iya, roknya cantik. Kegedean nggak ya? Wow. Cantik. Wah, ada pitanya ya, ada talinya juga. Wow, cantik, dia langsung mau ngaca nih teman-teman. Nah, ini teman-teman gaunnya. Coba dipakai dulu ya, hasilnya kayak apa ya. Wow, cantik teman-teman. Ini dia Dede Akila. Hore. Oke. Waduh, langsung ngaca deh teman-teman Dede Akila nih, coba lihat tuh. Cantiknya. Senang? Oke, videonya segini dulu ya. Oke, segini dulu videonya teman-teman ya. Jangan lupa like dan subscribe. Assalamualaikum.